Dwi'n person traws. Mae traws yn meddwl nes i gael ei eni mewn corff anghywir. Ti edrych ar ferch rwan, ond o blaen o fi'n fechgyn. I gyd mae'n meddwl ydy mae'n rhyw fath o thing sy'n mynd yn ben chdi sy'n deitha chdi ti yn ferch. Ti'n gwybod ti'n ferch a ti'n fyw holl fywyd chdi trio convinsio dy hyn ti ddim. A dwi'n person sy'n eisiau newid hwnna. Mae 27% o bobl ifanc traws yn y Deyrnas Unedig wedi ceisio lladd eu hunan. Nes i ddod allan 6 flynedd yn ôl, lle oedd yr idea fod yn trawsnewyddol ddim yn exactly accepted. Mae cymdeithas rhwng chdi yn barod ddim yn accepting ohonych chdi, ti'n gwybod nhw edrych na chdi mynd o ti fel dyn. Mae pobl sydd ddim yn deall beth ti'n mynd trwy. Dwi wedi colli ffrindiau ddod allan. Oedd pobl ddod ato fi ar y stryd a galw fi'n weirdo. Nid yw cymuned fach yn gwybod fawr ddim am y byd tu allan heb sôn am y gymuned LHDT. O fi'n fyw yn pentre fach iawn. Mae mor anodd i ddod allan yn cymuned mor fach fel yna, cos mae o'n close-minded, mae'n dal rhyw fath o religious influence hefyd sydd ddim yn helpu. Cefyd o lawr y stryd fysa pob yn steri arna fi, fysa pob yn pwyntio fi allan, fysa pobl ddod ato fi a deitha fi dwi'n anghywir neu dwi'n wrong y person ydw i. Cymerodd nes i fi mynd i'r brifysgol cyn y gallw mewn gwirionedd ddod allan i grŵp o ffrindiau cefnogol agos. Fi gwybod pryd nes i mynd i brifysgol fi'n mynd i ddod allan i pobl. Pryd nath o ddod i'r ail flwyddyn a pob yn mynd allan o student accommodation gael lle nhw hun. Pryd o fi'n byw yn y student accommodation yma, oedd gen fi ffrindiau yma fel nes i ddeu. Oedd nhw'n arfer fo fi wisgo sgert neu ddillad ferchaid. Ar un bryd nath o jyst troi rownd i fi a dweud, ti bob tro'n newid cyn da ni'n mynd allan yn y dydd. Just cadw ar beth ti'n neud ar, rhoi dipyn o make-up ar a mynd allan nes mynd na, no chance. Ond nath nhw convinsio fi, a nes i, ond ddim ond mynd i'r Chinese dros y lôn. O fi'n iawn mynd at y Chinese, o fi'n iawn gael y fwyd fi, ond tra nes i ddod allan, oedd na ddwy ddyn tu allan o white van, just troi rownd i fi dweud tranny a wolf whistle yna fi. Oedd ddim nath i pwysio fi nôl yn misoedd, yn mynd, dwi ddim yn mynd allan drwy'r dydd eto. Oedd pobl ddod ato fi ar y stryd, a galw fi'n weirdo, freak, tranny. Mae'n anodd i clywed pobl ddeud pethau fel yna i chdi, cos ti'n teimlo fel ti ddim yn fod i fod allan, ti ddim yn fod i wneud beth ti'n gorau wneud yn fywyd chdi. Mae rhan fwy o ni hefo rhyw fath o ilselder, ond does na ddim beth sydd wedi cael setio fyny yn y system gen ni i helpu pobl fel yna. Os mae yna rhywun sy'n watcha a sy'n eisiau help, sy'n teimlo'r iselder a ffeindio pethau anodd, does na ddim help ar y system NHS gen ni wwan. Ond os ti eisiau help yna, ti gallu mynd at y GP, ti gallu mynd a siarad nhw, gofyn am counsellor, antidepressants, beth bynnag ti gorau gael i wneud y hyn yn teimlo'n normal. Nes i mynd i'r Eisteddfod a siarad ar llwyfan i bobl. Nes i gael e-mail ond 2 diwrnod ar ôl gan y pobl ar meddwl.org. A nath nhw gofyn fi i rhoi stori fi iddyn nhw i trio helpu pobl eraill sy'n mynd trwy yr un pethau. Oedd o'n gret cos o'ch gen ti amser i just sgwennu dy holl fywyd chdi a just sort of fentio pob dim allan ac gwybod hefyd trwy wneud hwnna ella ti'n helpu rhywun arall.